Televidentenan, nos ta para aki na e aeropuerto di Sint Maarten. Un delegacion di Aruba a yega cu dos avion pa asina sali pa Aruba cu e prome personanan kisas tin famia of ta Arubiano y cu mester bay Aruba mirando e situacion cu a surgi aki na Sint Maarten unda nan a perde hasta nan hogar etc. Nan no tin caminda pa keda pero famia ta cla pa ricibi nan. Tin un delegacion cu a bin y tambe tin un preparacion na Aruba pa ricibi nan. Nos a combersa un rato cu Prome Minister cu ta encabesa e delegacion aki, ta hunto cu su colega Mike de Meza. Nan a yega den dos avion diferente pa asina Aruba por saca un man tambe pa su hendenan y hiba nan Aruba. Naturalmente nan bin tambe cu extra vigilancia di Aruba mes pa asina no pone un peso ariba e vigilancia di Sint Maarten cu tambe tin un presion pisa pa loke a sosode. Señor Eman conta nos, bo a yega, bo a topa cu e personanan di Aruba, kico ta e prome reaccion? Avion ya caba, tin hende sinta den dje, nan ta bayendo bek Aruba. E prome bistanan di Sint Maarten ta sumamente konmovedor. Bo sa wak meskos ku nos ora nos a baha tur e daknan ranká, e edifisionan kibrá i ora ku nos a baha a topa e prome grupo di personanan di Rode Kruis, polis por a sinti den nan brasa un sintido di hopi duele ku tin na e momento aki ki ta pasando na Sint Maarten y ora cu nos a topa cu e comunidad Arubano akinan tambe un sentimiento sumamente di emocion, di alivio den cierto sentido cu nos a yega cu un avion pa por hiba toch un grupo hopi grandi pa Aruba. Colega de Meza a bin cu e avion mas grandi aki cu gobierno di Aruba a charter. Nos a yega un tiki mas prome, mei ora diferencia, cu un avion un poco mas chikito, pa por haci un inventarisacion di kico mas Aruba por haci y con nos por alivia e situacion. E emocion ta hopi profundo, e tristesa ta grandi. Contento si pa mira con envolvi nos Rode Kruis ta, nos Marina ta akinanan y con fuerte e lasonan di Aruba cu Sint Maarten ta y con e cuerpo policial a tuma un rol hopi hopi importante di bia akinan tambe cu a bin hunto cu nos, algun miembro di cuerpo policial y otronan cu ta akinanan hungando un rol basta prominente den purba crea structuranan atrobe. Den e momentonan cu mi a yega a combersa cu Prome Minister Marlin cu ta den un reunion di urgencia hunto cu Gobernador. Awenochi nos spera di por tope ainda. E aeropuerto di Sint Maarten ta bay cerando y naturalmente nos ta duna preferencia na maneha tur e logistico pa nos ta sigur cu nos hendenan por bay cu nos mes subi avion. Ke men e chance ta cu por ta E aeropuerto den un poco tempo lo cera y nos lo mester pasa nochi kinana, pero en todo caso ta e ta duna e oportunidad pa mañan trempan nos por haci un inventarisacion mas di e situacion cu tin na Sint Maarten pa nos por bay cas cu mas informacion y sigui regla e logistica pa duna oportunidad na esnan cu ke biaha pa Aruba cu nan por biaha pa Aruba. Pueblo di Aruba desde aki. Un palabra di apelashon pa nos kuminsá mira den kada un di nos famianan kon posiblemente nos por risibí un miembro di famia ku kier bin for di Sint Maarten pa Aruba, ku por ta no por paga un hotel òf no tin direktamente un kaminda di keda. E situashon ta hopi, hopi trágiko, hopi troumátiko. Di aeropuerto bo ta sinti e kaba, nos no a sali for e aeropuerto ainda, e bistanan for e aeropuerto kaba ta sumamente penoso, e doló bo ta wak riba e kara di e hendenan, e brasanan ku nos a haña di Rode Kruis di Aruba, di polis di Aruba, ta ègt un sentido di emoshon hopi grandi pa lokual Sint Maarten ta bibando i mi ta sinti ku nos ta hasiendo e korekto pa ta akinan pasobra. E ta duna tambe un forsa na e pueblo di Sint Maarten, na e Arubianonan ku tin un rais den Sint Maarten, ku nos ta huntu ku nan den e momento mas difisil ku e pais i e isla aki ta pasa. Isla aki a konfrontá hopi reto, no semper fásil den Reino, i e meresé na e momentonan aki un abraso kaluroso di su partnernan den Reino i p'esei awe nos ta pará aki na nan den e momento difisil aki pa saka un man pa Sint Maarten. Danki, señor Eman. Mesora nos ta bay tambe combersa un rato cu Minister Mike de Meza cu tambe ta presente y ta esun cu a bin cu e avion mas grandi cu na e momentonan aki ta saliendo cu basta Rubiano of hendenan tambe cu tin famia Rubiano na Aruba cu ta cla pa ricibi nan. Naturalmente Rampenbureau tambe ta haciendo e coordinacion na e momentonan aki. Señor de Meza, conta nos un poco, hopi di hendenan aki conoce bo, pasobra na e momento cu bo a yega nan a ricibi bo tambe brasa habri. Sigur sigur, Speed. Manera bo sa, hopi Rubiano ta relatá familiar i via famia pero tambe di amistad ku Sint Maarten. Partikularmente den e area di San Nicolas tin relashonnan familiar. Hopi ta esnan ku ta biba awe na Sint Maarten òf a nase na Aruba òf a bai skol na Aruba i ta laborá na Sint Maarten. Ta duna bo hopi tristesa. Pa bo mira e situashon ku ta reina na Sint Maarten, fe na momentu nos a yega e personanan ta bin brasa bo, yama bo, bisa bo danki ku bo sa ante ei, ku nan tabata tin mester dje esaki. Moment e situashon ta hopi difisil pa nan, enfin ku lagrima den nan kara i si bo ta mira gewoon no tin muchu struktura akinan na e momentunan aki. E ta ègt un area bo por konsiderá di desaster kaminda eigenlijk tur hende ta purba di sobrebibí, alkansá i yega na un kaminda i puntra pa ayuda. Dus e ta momentunan sumamente difísil. E personanan tabata sumamente kontentu pa mira nos prome minister, pa mira mi persona ku algun persona ku nos a bin kuné pa yuda nos den esaki. Hopi mucha chikitu. I nan ta roga pa nan por bai Aruba, paso nan tin famianan, nan mes a nase na Aruba of nan tin familiaresnan na Aruba. Enfin, nos a abri porta i sigur sigur esaki no lo ta e ultimo buelo, paso tin playa nos ta wak si ta mayan ku djaweps ainda tin mas buelo pa e rubianonan i famianan direkto di arubianonan. Pero nos ta purba wak den un forma strukturá. Tur hende ku por wòrdu yuda. E situashon ta un situashon alarmante, un situashon sumamente tenso, malu i kaminda nos por sigur sigur, manera Prome Minister Mike Eman a bisa, nos ta ei pa yuda nos rumannan di Sint Maarten. Nos ta mira ku en bèrdat for di Hulanda tambe bo tin tur e militarnan ku ta purba di hinka struktura den e sistema ginanan. Nos ta sa ku for di Kòrsou tambe. Nan ta hasi nan esfuersonan i otro islanan, pero Aruba sigur sigur ke laga sa ku e ta presente kinanan, Prome Minister ta kinanan i nos ta duna un man. Nos ta bai sigui den e reunionnan awenochi lat. Nos mes, Prome Minister, mi mes, no ta alkansa di bai bek Aruba, nos ta keda kinanan i kaminda por nos ta sigur sigur yuda tambe i lo tin algun reunionnan tambe riba nivel, ban bisa, haltu pa nos haña un tiki di gobièrnu tambe. Ku esun di Sint Maarten pero e hulandesnan tambe pa nos haña un idea ta kiko eksaktamente ta e situashon aki nan i tambe ta kon Aruba por yuda den esaki i kaminda nos por sigur sigur via nos prome minister nos lo hasi apelashonnan nesesario na Hulanda tambe kaminda aksentonan mester wòrdu pone pero e situashon ta unu tenso e ta unu difisil un retonan sumamente grandi ku Sint Maarten ta pasa dor di dje i mi ta spera ku tur hende na Aruba tin un kurason grandi. Pa nos yuda nos rumannan di Sint Maarten. Esaki bo no ke pa pasa ku ni bo enemigu. Danki. Esei ta Minister Mike de Meza. Nos ta bay combersa tambe cu e representante di Rampenbureau. E ta presente, señor Rene Ridderstap. Anto e ta bay conta nos un tiki. Señor, conta nos un poco. Boso a coordina y m'a ripara cu tin un grupo grandi di persona cu ta bayendo Aruba na e momentonan aki. Si nos por bira un rato pa nos haya toch e parti di e parti di avion na momentonan aki. Conta nos un poco con a bay, kico bosonan a logra coordina, cuanto hende ta bayendo Aruba awor aki y con serio e situacion ta, boso a constata? Si, loke nos a constata ta 46 pasahero ta bay Aruba awenochi. E parti cu ta bisa a cay tiki, cu ta bisa a stroba un poco ta e informacion cu dor cu e parti di buelo a informacion a bay lat pa na Sint Maarten mes. Esei a hasi ku e kantidat no ta no ta grandi manera ku a verwachta na prome instante, pero pa djaweps tin un siguiente buelo i esei nos ta spera ku e koordinashon ta bai ta tuma lugar. P'esei nos mes a bini pa yuda e hasi esaki mas, bo ta bisa foot on the floor, pasobra asina ta mas importante. So nos ta purba haña kontakto, ta hopi difisil pa nos haña kontakto ku Sint Maarten, pero e biaha nos mes ta yuda pa bin akinan anto wak pa koordiná esaki pa haya mas tantu hende pa ku ker bai Aruba lo por bai. Nos ta bisa ku na Aruba ya e crisis team ta aktivo kaba na aeropuerto wardando e grupo ku ta yegando i asina tambe zorg pa nan por e fluho por bai hopi lihé i tambe nan por bai serka nan famianan. So tur ku ta riba avion tin famia na Aruba, tur lo keda serka nan famia. Esei lo hasi e situashon mas fásil ainda pasobra e parti ta nos tin ku koordiná pa transpòrt pa nan lo por yega na famia òf un sistema di konekshon via telefon ku nan por haya komuniká ku nan famia. Nos a bisa ku lo tin e teamnan tur ta trahando ku Directie Volksgezondheid pa e parti médiko tambe lo ta ei presente pa tòg tur un triage pa ora nan yega. Directie Sociale Zaken pa e parti di e opvang, si den kaso ku tin mester e parti di duna e hende tòg un un papia un ratu so e parti situashon nos sa ku nan a pasa den dje. I bo tin e parti tambe di di brandweer di mes ku ta e parti tòg ta e den e team di e e clusternan bo tin e vierpoot i bo tin e parti di kuerpo polisial tambe ku tin e parti di migrashon tur esnan bou di su kapa pa asina nan por koordiná ku e fluho por bai lihé. Mi ta kere gradisí tur esnan ku a logra esaki posibel na gobièrnu di Aruba i tur e e representantenan tambe di PAWA i aki na Sint Maarten ku a logra tòg via tòg den un poko tempu nos a bisa logra pa e rubianonan ku kier bai i nos wak nan ta hopi kansá, nan tin e gana pa bai di mainta i p'esei nos ke koordiná pa esun di djaweps esaki lo no tuma lugar ku esunnan ku tin famia na Aruba ku ta skuchando e informashon aki sea asina bon kontak bo famia nos lo anunsiá e orario pasobra mi no ta kere ku ta bon bo laga nan bini trempan den e solo pasobra nos ta wak ku no tin un lugar fresku pa bo para tampoko pa ban koordiné ku nos a bisa ku dos ora promé Bo mester ta ei pa bo wordo o bo ta registra trempan, pero pa ora bo ta yega pa bai e dia mes ta dos ora prome. Kende nos ta spera ku pa djaweps e koordinashon ta hopi mas miho i nos ta bisa awe nochi nos ta bai koordiná algun kos huntu ku Cruz Kora, tur esnan instansia kinan ku ta na Sint Maarten huntu ku Pawa kon nos por logra hasi esaki mas miho ta posibel. Esei, danki. Palabranan di señor Rene Staal di Rampenbureau i e momentonan aki e avion ya kaba su porta Ta serando y e personanan ta cla pa bandona Aruba. Casi 50 persona cu lo ta yegando Aruba pa asina wordo ricibi door di e famia. Esaki ta e reportahe completo cu nos ta haci pa nos televidentenan mandando e señal pa Aruba ariba loke ta henter e situacion di Sint Maarten unda gobierno a saca un man pone avionnan disponibel pa hiba e hendenan cu tin un of otro lazo familiar of nan ta di Aruba mes cu mester bay, nan ta yegando Aruba caba of nan ta saliendo pa Aruba na e momentonan aki y ya caba for djakinan ta duna nan un bon bini ariba Aruba unda e nan sigur nan lo recupera di e problemanan cu nan a pasa den despues di un mal tempo cu a bati nos isla. Camarografo Marco Espinosa di Cangaguala, Darcio Pita Andrade pa Telenoticia.